IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ti pagudpud ket saan lang nga Blue Gem of the North no diket di dito mo pa makita dagiti aglemlemeng a kinabak nang da dahito ket kalpasan nga dagiti individual ang nakakita ka dagiti dolphins iti nagbedngan iti poblasyon 2 ken pagudpud kunan ni Cliff Failog na nakakita ka dagiti dolphins ket inalukoy lang isuna dagiti kaubraan na iti pagudpud Adventist Wellness Center ang mapankitan dagiti dolphin. Ito yung pagudpud sir, ngayon Jack sigurado na din ang parte ito pagudpud. Kasi ngayon sir, ada na kaobra up na nagapud siya pagudpud Adventist Wellness Center po ito pagudpud. Ket kunada na makikita nga dolphin, so napadasan na matapan nag-dolphin sightseeingin. Ket kunami met, sige trete mo mat, barang maichamba tayo makita yung suda, kunami. So tay around 5:40 AM, tapangam nag-iplasad yung gamit min, ije anati burayok. Tapos naglugan kami sir. So from 5 AM till 7 to 8 po. Nagsapsapol si dolphin at inobrami the whole time po. Imbatad na asaan na mailawlawag ti kinaragsak na ken inayon na at makita ka dagitoy ket arig na ada iti Cloud9 ti kinaragsak da. Sa balit ragsak na sir kasi tinumukit very dapat explain it elated mo mga tao kasi as in yung moment ang gets nagragsak sa balit ragsak na sir. Kabayatan na adalaing ti pakaasin na iti LGU asapay lakuma tatagi benenda na laing ti lugar tapno iti kasta ket ada ti pagyanan dagiti marine mammals. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.